Test avec la pelle pour voir si on peut jumper le truc. Facilement. Ok, à première vue, ça paraît assez suicidaire. On va te regarder faire avant. Pas par-dessus. Pas par-dessus pour être sûr. Ouais. Ben, contraire, je pense que c'est mieux d'atterrir dessus. Ah, pas par-dessus. Ok. Si tu le dis. Colon. Colon. Ah ouais!